Bahkan neng kètab nèka bâdâ sèttong carèta, bâdâ orèng ka'dinto terro èokoma. Apa-napa sabâb? Karna ka'dinto kaodi'na terlalu nyaman, bânnya' dhunnyana. Aromasa abâ' macem sombongnga, polana dhunnyana bânnya'. Akhèrra pola jhâ' dhâddhi orèng èokoman bhâi. Jhâ' sakènga dhâddhi orèng okoman dhâggi' kan abâ' ta' bisa masombong, dhunnya tadâ' adâ' sè ngurus. Sèttong bâkto akhèrra mèkkèr, "Dâ' remma carana ko' mon terro èokoma?" Oh, ghâmpang. Jum'at jhâ' engko' ajum'at apolong bân rajâ bhâi. Rajâ kebetulan bâdâ è adâ'na orèng sè maca pangèmaman, toju' èyadhi'in apolong bân rajâ. Ketika rajâ jâgâ'â maca khotbah, ghu ta' pas èpènthong cèthagghâ bi' nè. Nèka sè mènthong kèng ma'lè èokom, ma'lè andi' alasan, ma'lè èokom bi' pangawalla rajâ. Ketika cèthagghâ rajâ nèka èpènthong, ghâgghâr koccana rajâ. Langsung bi' pangawal pas ècandhek nè, "Korang ajhâr nokol rajâ kakè." Pas ca'na rajâ, "Ente', ente', uwis, uwis, jhâ' tokol jiyâ." Ternyata ketika surbana rajâ ghâgghâr, ghu ta' pas bâdâ kalana è lem kocca nèka. Ajâ bânnè nokol engko', ajâ nokol kala sè bâdâ è tang cèthak. Akhèrra pas nyoro dâ' ka ajudan, "Ajudan, ajâ berri'in pèssè 2000 dinar." Abbhu, terro malarat, terro èokoma ollè pèssè 2000 dinar. Jhâ' sè mangkèn 2 miliar, Ka', èngghi. Sala ta' èokom orèng sajân soghi. Mangkana sampèyan, Ka', mon terro soghi, ghu-lagghu' mon bâdâ bupati ro ghutto bi' sampèyan. Mon ta' noro' bân rong sarongnga kaokoman, yâ. Sabâgiyân manossa ka'dinto bi' Allah èpalebbi patot odi' malarat. Mon soghi sombong, mon soghi takabbur, akhèrra bi' Allah èpamalarat. Mangkana mon sampèyan nèngalè bâdâ kèyaè jhughân malarat, nèka lakar kasokanna Allah, lebbi bhâghus bâdâ è malaradhâ. Orèng ka'dinto, mon bhâghusân soghi pas èpamalarat, ngèco', Ka'. Orèng nèka mon bhâghusân malarat pas èpasoghi, sombong. Akhèrra ètempattaghi tempatta bâng-sèbâng. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam andi' sahabat nyamana sahabat Abdurrahman bin Auf. Beliau ka'dinto terkenal merupakan salah satu sahabat soghi luar biasa. Ketika mèreng kabhâr bahwa orèng soghi ka'dinto è akhèrat budiyân maso' sowarghâ dhi-budhi, polana marghâ dhunnyana ghi' èbitong ghâllu, akhèrra sahabat Abdurrahman bin Auf ka'dinto terro dhâddhiyâ mèskèn. Dâ' remma carana ma'lè dhâddhi mèskèn? Mon dhunnyana langsung pas èbâghi ka orèng kabbhi, ca'èpon Abdurrahman bin Auf sacara akal ta' maso' akal bân ta' mungkin. Apa-napa sabâb? Karna bâkto ka'dinto donatur-donatur paperrangan ka'dinto memang ditunjuk oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mon sadhâjâ nyombhâng dâ' ka paperrangan ka'dinto. Dhâddhi, mon pas èkadhibi'in bi' sahabat Abdurrahman, sacara akal ta' mungkin bân ta' karèyadin bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karna tamaso' hirman dhâggi' ka sè laèn. Akhèrra bi' Kanjeng Nabi, parjuwangan nèka padâ sè èator bi' Kanjeng Nabi. Sèra sè nyombhâng pèssè, sèra sè nyombhâng tenaga, sèra sè mangkat aperrang, itu diatur. Akhèrra sahabat Abdurrahman bin Auf ka'dinto setelah terjadi paperrangan, mè' korma è daerah Madinah ka'dinto budhu kabbhi. Gara-gara korma ka'dinto budhu, akhèrra korma ka'dinto èjhuwâl modâ, karna korma ka'dinto pas lotto'. Entah mungkin kèng karna bâktona polongnga korang, otabâ cuaca korang saè, wallahu a'lam. Sè jelas korma è Madinah ka'dinto budhu sampè' lotto' kabbhi. Karna korma sa-Madinah ka'dinto budhu kabbhi, akhèrra bi' para dhâghâng korma, korma ka'dinto èjhuwâl rombèngan jhâ' mangkèn, èjhuwâl dâ-modâ kabbhi. La nèka bi' Abdurrahman bin Auf, korma lotto' ka'dinto èbelli kalabân arghâ tello kalè lipet dâri arghâ sè ghântheng. Dhâddhi, mon korma ghântheng arghâna 1 juta, nèka polana lotto' èjhuwâl 500, bi' Abdurrahman bin Auf pas èbelli ghân 3 juta. Èjhuwâl kabbhi ka sahabat Abdurrahman bin Auf. Sadhâjâ sa-Madinah èbelli kabbhi. Akhèrra ca'èpon Abdurrahman bin Auf, "Alhamdulillah. Berarti engko' satèya dhunnya la tadâ' karna marè èkabelli korma lotto'. Mon korma lotto', sapa sè mellèya?" Dhâddhi, adâ' alasan untuk nyala'aghi Abdurrahman bin Auf karna dhunnya sè èpamèskèn kalabân teppa' jhâlân èkabelli korma, kèng kormana mangkèn lotto' èbâghi ka orèng korma ta' endâ'. Anapa pas bâdâ utusan dâri Yaman untuk nyarè korma lotto' dâ' ka Madinah? Ternyata è Yaman ka'dinto bâdâ panyakèt sè tambâna ka'dinto bisa ètambâi kalabân korma lotto'. Akhèrra korma lotto' Abdurrahman bin Auf èbelli tello kalè lipet polè dâri mellèna dâ' ka orèng, soghi polè. Dhâddhi orèng nèka mon la ca'na Allah soghi ta' bisa, Ka'. Ta' bisa. Bahkan neng kètab nèka bâdâ sèttong carèta. Bâdâ orèng ka'dinto terro èokoma. Apa-napa sabâb? Karna ka'dinto kaodi'na terlalu nyaman, bânnya' dhunnyana. Aromasa abâ' macem sombongnga, polana dhunnyana bânnya'. Akhèrra pola jhâ' dhâddhi orèng èokoman bhâi. Jhâ' sakènga dhâddhi orèng okoman dhâggi' kan abâ' ta' bisa masombong, dhunnya tadâ' adâ' sè ngurus. Sèttong bâkto akhèrra mèkkèr, "Dâ' remma carana ko' mon terro èokoma?" Oh, ghâmpang, Jum'at jhâ' engko' ajum'at apolong bân rajâ bhâi. Rajâ kebetulan bâdâ è adâ'na orèng sè maca pangimaman kassa'. Toju' èyadhi'in apolong bân rajâ. Ketika rajâ jâgâ'â maca khotbah, Ghu ta' pas èpènthong cèthagghâ bi' nèka sè mènthong kèng ma'lè èokom, ma'lè andi' alasan, ma'lè èokom bi' pangawalla rajâ. Ketika cèthagghâ rajâ nèka èpènthong, ghâgghâr koccana rajâ. Langsung bi' pangawal pas ècandhek, "Nèka korang ajhâr nokol rajâ kakè." Pas ca'na rajâ, "Ente', ente', uwis, uwis, jhâ' tokol jiyâ." Ternyata ketika surbanna rajâ ghâgghâr, ghu ta' pas bâdâ kalana è lem kocca nèka. Ajâ bânnè nokol engko', ajâ nokol kala sè bâdâ è tang cèthak. Akhèrra pas nyoro dâ' ka ajudan, "Ajudan, ajâ berri'in pèssè 2000 dinar." Abbhu, terro malarat, terro èokom ollè pèssè 2000 dinar. Jhâ' sè mangkèn 2 miliar, Ka', èngghi. Sala ta' èokom orèng sajân soghi. Mangkana sampèyan, Ka', mon terro soghi, ghu-lagghu' mon bâdâ bupati ro ghutto bi' sampèyan. Mon ta' noro' bân rong sarongnga kaokoman, yâ. Dhâddhi, mon dhing Allah ka'dinto ta' bisa èokor kalabân akal. Mangkana ghulâ bân sampèyan, è dhâlem bab mas'ala dhunnya, ka'dinto ghulâ bân sampèyan ampon asokkor kalabân bâdâna saos. Mon bi' Allah kasokan èparèngè, "Allahumma la mani'a lima a'taita, wa la mu'tiya lima mana'ta, wa la radda lima qadaita, wa la yanfa'u dzal jaddi minkal jadd." Tadâ' sè bisa nolak mon Allah aparèng, bân tadâ' sè bisa aparèng mon Allah ka'dinto nolak. Terro jân mèskèna, kèng mon ca'na Allah soghi, jân soghi, Ka'. Terro soghiyâ, kèng ca'na Allah malarat. Sala modhâlla tadâ', sapèna neng ghi' jhuwâl. Paham, èngghi? Lah, mangkèn tugassa kaulâ bân sampèyan, nikmat yang Allah berikan, sadhâjâ paparèng dhâri Allah ka'dinto syukurin, tarèma sebagai bentuk menerima pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè malarat. Sanèka mangkèn, Ka'. Allah aparèng ka kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto bâdâ duwâ' parkara. Bâdâ lakar bi' Allah manossa ka'dinto èparèngè dhunnya, kèng ta' andi' rejhekkè. Bâdâ manossa ka'dinto bi' Allah èberri'in rejhekkè, meskipun dhunnyana tadâ'. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan ompama ta' soghi, jhâ' endher manglo ka Allah ghâllu kaulâ bân sampèyan makè ta' èpasoghi. Apa napa? Karna kaulâ bân sampèyan makè ta' èpasoghi, rejhekkèna bi' Allah èpacokop. Bâdâ tor kadhâng bi' Allah èpasoghi, kèng rejhekkè tadâ' maso', Ka'. Napa bhidhâna dhunnya bân rejhekkè? Jhâu. Dhunnya bân rejhekkè nèka dhunnya sè tampa' dâ' katèngal kaulâ bân sampèyan, mobil, sepeda motor, bis mini, trek, nèka dhunnya. Rejhekkè, nompa' mobil. Sampèyan andi' mobil napa ta' andi', Bu? Ta' andi'. Kèng sè ka'kanto nompa' mobil. Sampèyan parlo andi' napa parlo nompa'? Dinah mangkè ta' noro' andi' kor noro' nompa' mobil. Hahaha, èko. Bâdâ orèng nèka andi' tapè ta' nompa', Bu. Nah? Kèng ta' èodi'i mobilla ko. Dhâddhi mon ètompa'na ghi' odi' ghâllu, Bu. Mon ètompa' matèna dâ' remma? Wariya. Mandhâ'emman. Mara pèrengngaghi, Bu, pèrengngaghi. È Jhâbâ nèka bâdâ sèttong perumahan, Bu. Perumahan nèka tempat orèng-orèng elit. Bânnè ekonomi sulit elit, bânnè. Elit nèka orèng-orèng soghi kabbhi. Nèka sè bâdâ è dâlem nèka orang yang punya perusahaan, yang mempunyai deposito tinggi di bank-bank konvensional, yang mempunyai saham bânnya'. Pokok sè bâdâ è dâlem perumahan nèka, dhâddhi bâdâ komplek, memang perumahan orang-orang kaya. Sè bâdâ è dâlem nèka bânnè kerompok orèng biyasa. Kabbhi atitel kabbhi sè bâdâ è dâlem nèka. Dosen, doktor, profesor, poro ola, poro taonan, poro sèghi, poro, pokokna bâgiyân bi' dun-budun rowa è dâlem kabbhi, ra. Intina rèng ghi-soghi nèka mobil la. Alphard, Fortuner, Pajero, Bijero, Bukjero, Bâjero, Bajero kabbhi. Pokok mobilla mobil theng-ghântheng, pèssèna miliaran. Kèng sayang, makè la andi' perusahaan, makè sahamma miliaran, makè depositona è bank konvensional hampir mencapai triliunan, Kèng bi' Allah èberri' panyakèt komplikasi, Ka'. Mobilla theng-ghântheng, soghi, panyakèddhâ bânnya'. Gagal ginjal, kanker kronis, tumor ganas, diabetes, usus buntu. Sehingga, bânnè pokong tungtung orèng kan andi' panyakèt cem-macem. Sampè' bi' dokter, bagian para bos-bos nèka mon mangkata ka kantor nèka ta' èbâghi nompa' mobil. Mon nompa' mobil lebbi-lebbi pas pakè AC nèka bahaya. Dhâddhi ca'èpon dokter, langkong aman, Pak. Sampèyan kalau ke kantor itu jogging, berka'. Ma'lè apellowan agar kalori terbakar. Lem-malem molaè di kantor, berka' polè. Dhâddhi bhâdhânna ma'lè pagghun sehat, kalori pagghun terbakar, carana kodhu berka'. Mon ta' sanèka, bahaya. Mon noro' mobil, lebbi pas AC-an, bahaya. Mobil Alphard, Ka', pèssèna miliaran. Kèng ka kantor berka'. Adhâ'âr dibatasi. Ko' sapè ta' èbâghi karna bâdâ darah tingghina. Ètè, nès-manès nga' nèka nè, ta' èbâghi, bâdâ kencing manissa. Kacang ta' ollè, bâdâ asam urat, kolesterol. Ma' lemma' ta' èbâghi. Mon adhâ'âr, sè jhâghung aèng potè. Pèssèna miliaran, Ka'. Kèng mon ka kantor berka', sè èkakan sè jhâghung bân aèng potè. Atanya ghulâ ka sampèyan. Sampèyan andi' obâng yèbbâng, ghi? Sampèyan andi' ghâjiyân bân bulân? Ghâji bulânan jhâ' lako ta' andi'. Kèng dhâ'ârân napa sè lo' maso'a ka sampèyan? Èangka'è satè, karo tojjhânna sè èpabâli, Ka'. Èangka'è ko' sapè, karo tolangnga sè ta' èdhi'. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan nèka ta' andi' dhunnya. Kèng rejhekkèna bi' Allah lo' ètahan, kabbhi maso'. Sementara orèng sè èberri' dhunnya bi' Allah tor kadhâng rejhekkèna ka'dinto tadâ' ta' andi'. Dhâddhi jhâ' dhâr manglo ka Allah ghâllu. Tako' kaulâ bân sampèyan èsettop dhâri dhunnya, tapè rejhekkè bi' Allah èbukka'. Bâdâ sabâgiyân bi' Allah dhâri dhunnya èbukka', tapè rejhekkèna bi' Allah ka'dinto ètotop. Sehingga Allah ka'dinto adil, ta' kodhu padâ. Orèng adil nèka ta' kodhu padâ, Ka'. Sampèyan andi' ana' tello'. Rèng towa adil ka ana' nèka bânnè kapan sèttong èberri' 100, pas 100 kabbhi. Mon èberri' 100 kabbhi, ta' adil, karna kabhutowanna ta' padâ. Kan èngghi. Sampèyan rèng seppo lakè' andi' ana' tello', mangkada sakola, pas èberri' 100 èbuwân kabbhi. Mon sè MA, wajar, roko' bân bensin. Sè SMP, wajar, roko', HP polè. Kèng mon sè TK èberri' 100 sè padâ emma' arè, Ka'. Mon èkabelli cendhul ko ta' makè sè ajhuwâl nang ghi' noro' ka bengkona ngosongngaghi. Èngghi napa èngghi? Sanèka Allah nèka adil luar biasa. Mangkana karna Allah adil, paparèngnga Allah dâ' kaulâ bân ajunan nèka ta' padâ. Apa-napa mè' ta' padâ? Karna kaulâ bân sampèyan sè narèma nè'mat ka'dinto orèngnga ta' padâ. Mangkana jhâ' endher ka Allah ghâllu kaulâ bân sampèyan manglo. Torè sokkori, karna paparèngnga Allah ka'dinto pastè sasowai kalabân kabhutowan bân kamampowan kaulâ ajunan. Jelas, èngghi? Mangkana, kaulâ bân sampèyan bi' Allah èparèngè ponapa bisaos, tadâ' polè cara narèma, kecuali tarèma kalabân sokkor. Mon la èsokkori, insyaallah ka'dinto ampon teppa' bân insyaallah nè'mat ka'dinto bi' Allah bhâkal ètambâ'âghi dâ' kaulâ ajunan. Amin, Allahumma. Dhu, cè' è Bhângkalan, bâdâ orèng cè' soghina. Bân bulânna hasèlla miliaran. 1 miliar, 1,2 miliar, 1,3 miliar. Bân bulânna. Pom bensin di mana-mana, andi' pom bensin bânnya'. Perusahaanna è Bhângkalan nèka èbâ' bi' sèttong kèyaè dâri Sabâni èparèksanè, "Ka' Towan, sampèyan pas cè' soghina nga' ka'iyâ, kadhi napa rassana mon dhâddhi orèng cè' soghina? Èpakowa bân bhunga sampèyan soghi nga' ka'iyâ?" Pas ajâwâb sè soghina, "Ampon, Kèyaè, mon bisa jhâ' terlalu soghi kadhi dân ghulâ. Dân ghulâ sampè' mangkèn, Kèyaè, malem nèka mon ta' ngontal pil tèdung ta' ngèddhâ, Kèyaè." Soghi, nga' kèng sè mèkkèrè karyawan, mèkkèrè saham, mèkkèrè pabrik, mèkkèrè perusahaan, mèkkèrè pom bensin, lagghu' tako' tellat. Nèka bân malem mon ta' tèghâ ngontal pil tèdung ka'dinto ta' ngèddhâ. Sè cèr-kècèran molaè kol 8, kèng sè ngèddhâ sampè' kol 2, Ka'. Naghin ngontal pil, Ka'. Sampèyan ta' andi' pom, ta' andi' perusahaan, kèng ta' osa ngontal pil, Ka'. Abhâjâng maghrib adhikkèran, abit ghâllu ngèddhâ ju'-toju' è bun tèmor, dâ. Apa-napa? Tennang ghulâ bân sampèyan. Dhâddhi bi' Allah ta' èberri' dhunnya, kèng èberri' katennangan. Ka'dinto ampon kaodi'ân sè samporna, Ka'. Karna makè pèssèna miliaran. Napa bhidhâna andi' pèssè sa M bân andi' pèssè 100.000, Ka'? Napa bhidhâna? Adâ' bhidhâna. Karna mon mellè roko', makè sè andi' sa M pagghun mellè ghân sabungkos. Sampèyan padâ mellè sabungkos. Napa bhidhâna? Lha, ta' ènggi napa bhidhâna, Bu? Sè andi' bherrâs 80 sak bân sampèyan sè andi' bherrâs 5 kilo, napa bhidhâna? Cè' mon ngakan padâ sapèrèng. Abânjâ. Mon sè andi' 80 sak, jhâ' mon ngakan ghân tello sak, apsa'-apsa' bânnè orèng ajâ. Kan padâ, napa bhidhâna, Ka'? Sè andi' pèssè miliaran ketika sèdhâ, tello lapis, Ka', sè èghibâ, Ka'. Pagghun kaènna mèlèaghi sè palèng kasar, sè palèng jhubâ', no. Kaulâ bân sampèyan sè malarat, pas abhângkang ka kobhurân, padâ tello lapis, Ka'. Napa bhidhâna? Makè sè andi' pèssè 5 miliar ta' kèra èkabelli roko' kabbhi, sapa sè ngennyodhâ, Ka'? Pagghun èkabelli ghân sabungkos, aroko' pagghun ghân sèttong, ngakan pagghun ghân sapèrèng. Napa bhidhâna torè? Kèng karo napsona kaulâ bân sampèyan pan ngatèla' nga' nèka, pas terro, akhèrra pas timbul panyakèt atè sè anyama iri. Napa iri ka'dinto? Iri ka'dinto terro ngallèna nè'matta orèng abâli dâ' ka abâ'. Dhing orèng terro ngalto'a, dhing abâ' terro bânnya'a. Nèka nyamana iri. Nèka panyakèddhâ atè, ca'èpon Imam Ghazali, mon andi' panyakèt atè ka'dinto nang ghintèng atè, karna è dhunnya panyakèddhâ ta' peddhâng, kèng è akhèrat bhâkal maso' naraka. Èngghi, panyakèt atè nèka bahaya, Bu, bisa mamaso' naraka. Mon panyakèt dhâhir nèka lo' mamaso' naraka. Adâ' carètana. Mè' maso' naraka kakè tè, bi' dhun-budhun lambâ' malaèkat, adâ'. Mè' maso' naraka, iri, bâji', dengghi, hasud dâ' ka orèng, mandhâr kaulâ bân ajunan èpasalametta. Ngatèla orèng lebbi soghi, ampon ka'dinto paparèngnga Allah. Ngatèla abâ' lebbi mabâ dâri orèng è dhâlem rejhekkè, ka'dinto kasokanna Allah. Pastè Allah sè onèng kaulâ bân ajunan sesuai kamampowan, lakar takerrènna samangko' orèng sesuai kamampowanna bân sesuai paparèngnga Allah sè langkong saè menurut Allah. Okorna sabbak, samangko' bân sabbak, pagghun kaulâ bân sampèyan ngènom ghân sacelghughân. Artèna, adâ' bhidhâna, kèng mon ta' èsokkorè justru bahaya dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan calaka dâri dhunnya sampè' ka akhèrat. Mandhâr salametta. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pon. Tsalatsu duyufin ya'tuna bila mau'idin. Bâdâ tello' parkara ka'dinto sè dâteng ta' ajhânjhi. Sè partama, ar-rizqu, rejhekkè. Ka'dinto ta' nèng tabâng, Ka'. Kèng kaulâ bân sampèyan kodhu usaha asarat. Mas'ala usaha kaulâ bân sampèyan ta' bânnya' rejhekkèna, ka'dinto kasokanna Allah, pastè Allah sè lebbi onèng. Ponapa sè langkong saè dâ' kaulâ ajunan? Mandhâr rejhekkè kaulâ bân ajunan bânnè èokor bânnya' dhiddhi'èng, tapè èokor barokah napa bhunten, bisa èghibâ ibâdâ napa bhunten, bisa dhâddhi lan-jhâlân salamet napa bhunten. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Sè nomer duwâ', al-qadar. Tamoy sè dâteng tanpa ajhânjhi nèka sè nomer duwâ' katantona Allah. Salah satunya akadhi jhudhu. Jhudhu nèka dâteng ta' èghi-pangghi. Mon la ca'èpon Allah abinè, abinè, makè la orèng ta' setuju. Èngghi. Kèng mon ca'na Allah ta' akabin, makè la acar-pacaran 80 taon ta' kèra dhâddhi. Apana polè karo abhâkalan 2 taon. La pas 80 taon abhâkalan, yâ kèro' bâriyâ ta' kèra dhâddhi. Iyâ, jhâ' 80 taon abhâkalan, dâmma. Apa-napa? Jhudhu ka'dinto kasokanna Ghustè. Adâ' orèng sè bisa ngator bab masalah jhudhu nèka. Manossa nèka coma usaha kaulâ bân sampèyan, ta' bisa. Mon bânnè jhudhuna makè akompoy apèsa, Ka'. Mangkana ca'èpon orèng dhâbuwân, adâ' jhudhu nèka èpakowaghi. Makè akompoy mon bânnè jhudhu pagghun apèsa. Kèng mon jhudhu, Ka'. Makè la abhâkalan tello kalè burung, din-budina èpapolong kèya, makè ta' andi' ana' sampè' matè pagghun ta' sapèsa. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan usaha saos. Masalah hasèl jhudhu napa bhunten, pabâli dâ' Allah Subhanahu. Dan sè nomer tello', ka'dinto sè palèng pastè kaulâ bân sampèyan ngalamè kabbhi. Ponapa? Al-maut, matè. Kaulâ bân sampèyan masalah rejhekkè, bâdâ sè èentarè bi' rejhekkè, bâdâ sè bhunten. Masalah qadar, akadhi jhudhu, bâdâ sè èparèngè jhudhu, bâdâ sè bhunten. Kèng mon sè nomer tello' sè anyama matè, Ka', tadâ' sè ta' mèlo, mèlo kabbhi. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan sè sehat. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan sè kè'-sakè'en, sè sehat mon kadhung bâktona matè, ta' osa sakè', matè. Napa-napa polè kaulâ bân sampèyan sè la ampon seppo, sè ghi' ngodâ, mon la dâpa' ka bâktona sèdhâ, sèdhâ. Sè èkatako' bânnè masalah sèdhâ ta' sèdhâna. Sè èkatako', tako' kaulâ bân ajunan sèdhâ dâlem kabâdâ'ân su'ul khotimah, ta' bhâghus, ta' asango Islam kalabân iman. Karna kaulâ bân sampèyan mon ta' ngandhellaghi amal dhibi', napa sè èandhellaghina, Ka'? Mon kèyaè, umpama amalla ghi' bâdâ sè korang, umpama kèng ta' kèra mon kèyaè. Èkèrèmè bi' santrèna ka'dinto ta' bu-ambu. Kadhi Ra Fakhri bâri' sè sèdhâ è Bhângkalan, jhâ' atosan èbu, mon parlo juta'an sè nabângngaghi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Nyong kaulâ bân sampèyan terkadang matè asèngguwân dhâkka. Jhâ' terro kadhâng sè abhâjângngaghina nangghin nyarè orèng. Sè abhâjângngaghina ta' nemmo orèng. Sè ngator dhi bâbâ, "Ayo, ayo, auto, sè abhâjângngaghina." Kakè tè, tang sarong najis èko. Orèng kabbhi èsoro, sè nyoro ta' abhâjâng. Mangkana bi' ulama ècaraè, mon bisa bhâjâng ka'dinto èpakon dhântè'aghi padâpa' ka bitongan 40. Karna ketika dâpa' ka bitongan 40, ka'dinto bâdâ sè èangghep wali sèttong bi' Allah. Kèng mon ta' lem dâpa' ka bitongan 40 abhâjângaghi orèng matè, maka essoppa padâddhi tello'. Ompamana kapètto orèng, maka kapètto nèka bânnè imam pas è budi pas maloros essop abhâjâng dhâddhi essop sèttong. Imam, è budina duwâ' orèng, è budina duwâ' orèng, è budina duwâ' orèng. Sehingga makè nèng kapètto dhâddhi tello sop. Dhâddhi kaotama'anna bhâjângaghi orèng matè sè partama èbitong kalabân jumlah, kèng mon jumlana ta' bânnya', pagghun dhiddhi', èbitong kalabân essop, essoppa pabânnya'. Pala 10 la pas ghân wâ'-duwâ', cèr-cèr ma' lèla tèghâ cè' bânnya'na dhingghâ. 15 la paberri' ghân wâ'-duwâ', enjâ' dâpa' ka bun tèmorra tanèyan. Bi' malaèkat kan èbitong, osa bhâjângaghi 40 sop èko. Orèng kan 15 orèng. Kèng cèr-cèr, yâ dinah. Pala ta' mennang jumlah, mennang bitongan essop. Insyaallah padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet. Amin. Mon kèyaè nga' bâri' Kè Fakhri, jhâ' dâgâ pa' kalè èsolattaghi. Khusus keluarga, èsolattaghi è dâlem. Marèna untuk santrè bân alumni, èsolattaghi è pondhuk. Untuk masyarakat umum, èsolattaghi è Masjid Agung Bangkalan. Terakhir tako' bâdâ sè ta' nyapo', èsolattaghi è Mertajasa. Eppol kabbhi sè abhâjângaghi, Ka'. Adhu, mon ghulâ bân sampèyan jhâ' cem-macem. Tako' adâ' sè entar. Apana polè, pas matè râ' nambâ râ'. Wah, matè sèng malem, marè Isya. Rèsè' cek-keccekan. Jhâ' apèsowan orèng. Wah, matè jân-ojân nèko. Mandhâr padâ salamet kabbhi, amin. Amin, Allahumma. Kèng mon la nyalèkè' ka orèng salamet akadhi bhuju', insyaallah ghulâ bân sampèyan salamet. Sè penting, ca'èpon ulama saka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan ketika nyalameddhi bhuju' ka'dinto. Kan bhuju' nèka la jelas salamet, ghi. Ènyo'onnaghi salamet, aslina kèng ajâgâ sambhungan, ma'lè kaulâ bân ajunan bisa noro' salamet kèya padâ bân bhuju'. Kèng sè palèng penting kaulâ bân panjhennengngan, ka'dinto bânnè coma entar orèngnga malolo, bânnè coma nyambhung du'a malolo, tapè kodhu nyambhung lako dâ' ka orèng sè salamet akadhi bhuju'. Karna bâdâ dhâbuna Allah, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin." Wattaba'athum, ètoro' bunte' lakona bhuju' nèka. Lambâ' bhuju' nèka dâ' remma bur-leburna, ètoro' bunte'. Mangkana mon ulama ka'dinto bâdâ manakib. Kalau Syekh Abdul Qadir Jilani, ada manakibnya. Kalau Al-Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris ibn Abbas, ada manakibnya. Bâdâ sejarana odi' enga' napa? Para bhuju'. Ka'dinto mon bâdâ orèng seppo sè nyapo', parjhâlânanna odi'ing, tolès, bhuju' sekkar nèka lambâ' napa istiqomahna, napa keistimewaanna ta' tèdung malem, ta' asarèn malem, napa keistimewaanna adzikir sabbhân bâkto, napa keistimewaanna maos Qur'an ta' bu-ambu, napa keistimewaanna lebur sadâka. Nèka mon bâdâ orèng seppo sè nyapo', carèta'aghi mon parlo tolès, tojjhuwânna ma'lè bisa ètèndhâ, ma'lè bisa èkalako bi' na' poto-na' potona. Mon bisa ngalako panjhennengngan, bisa nèndhâ panjhennengngan, pas ètoro' lakona bhuju' ka'dinto kalabân iman, Allah sè ajhânjhi è dhâlem Al-Qur'an, "Alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Ajunan sè noro' bunte' lakona bhuju' ka'dinto bi' Allah èpangamponga ka sowarghâna bhuju' sekkar. Sampèyan maso' sowarghâ ghi' ta' bisa, aslina amalla ta' dâpa'. Kèng polana lakona noro' lakona bhuju', makè amalla sampèyan ta' bisa mamaso' ka sowarghâ. Noro' bunte' ka bhuju' ka'dinto bi' Allah la ètangghung sampèyan maso' sowarghâ, ngampong ka sowarghâna bhuju'. Amin, ko, Ka'. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin. Tapè insyaallah, napa-napa polè sampè' noro' bunte' lakona bhuju', sampèyan ghân berjuang ka' kanto hadir, mowang bâkto, sombhângan terro parajâna kadhi ka'dinto. Salonna sè èghibâ bhâi, konsumsina bânnya' abing biaya, marabu kèyaè, marabu para ghuru. Insyaallah ka'dinto ampon dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhânna ajunan. Mandhâr padâ salamet kabbhi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir padâ kèngèng barokana bhuju' sekkar. Amin. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir bi' Allah padâ èsapora dhusana. Amin. Padâ tekka hajhât dhâri dhunnya kantos ka akhèrat. Amin. Bân sadhâjâ sè hadir mandhâr èkapolonga bi' bhuju' sekkar. Sehingga sadhâjâ sè hadir mangkèn tadâ' sè terrosa ka naraka, bân sadhâjâ èpadhâddhi ahlil jannah. Amin, Allahumma amin. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè alako, sadhâjâ sè ngarèna, sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala mandhâr èparèngana bâlessan kalabân bâlessan sè langkong samporna. Ka'dinto ghi' bâdâ ghuru dân ghulâ sareng ghuru ajunan, Kè Kholik, ma'lè samporna'aghi sakejjhâ'ân ngèdhâng, karna mon sampè' bit-abit ghâllu dhâggi' sampèyan tako' ta' nyapo' asolat asar, otabâ asarra nyapo' kèng ngarè' ta' bisa. Iyâ, makè bâjâng asar mon ta' ollè ngarè', jhâ' makè ghulâ pèso bi' sampèyan, marghâna col Ong Holil cè' lanjhângnga ghellâ'. Arapa, Ka'? Billahi ta' ngarè' engko' èko. Ètèmbhâng èpèsoè compo' ngango'na tutup kanto bhâi jhâ' sakejjhâ' èdhâng, ta' parlo lanjhâng, ta' parlo lèbâr, makè dâ'-pandâ' kor maso' è ghâressa, Bu'. Iyâ, maksoddhâ sè èpadâpa' nèka makè dâ'-pandâ', kor maso' ka pèkkèranna sampèyan bisa èamallaghi.